Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ, dawˇ nawˇ laˇ leh shehˍ caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ August ha pa 13 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 22 te leh 24. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve hk'e le, k'aw jaw hk'aw lo awˬ shaˍ laꞈ taˆ la leh laꞈ sheh chehˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ loˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e le. Oˇ hk'e te hpehꞈ a laˇ ve naˇ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ leh paiˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hawˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ caˆ g'awˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve ceˇ, oˇ hk'e maˍ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ leh, co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo meh chi hk'e le ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ kuˬ yuˬ a leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu gaˬ la laˇ ve pa taw, paiˍ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ-e ve, awˬ caˆ g'awˬ-e ve, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kawˆ leh pfuhˇ suh ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'e ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ. Yawˇ, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ g'euˆ paw piˇ-a htaˇ, yawˇ paiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Sawˉluꞈ lehˬ, shu Awˬ ha hpu pawehˇ te kuiˬ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ-e htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ ceh tiˉ meh yawˇ awˬ to kaꞈ oˇ kaˬ lo Awˬ ha hpu g'a leh pawehˇ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ taˉ ve hk'e le, Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ leh anˇ tuˬ te leh, hpaˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ leh miˬ leh lo bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o chi hk'e hteˇ shawehˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-a htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh lo chehˇ la ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-a htaˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o Awˬ ha hpu chi tawˆ-e ve chi pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw nyi ma zuhˬ maˇ k'ai leh, chaw g'uˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, neˇ geh ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma tuˬ shuˍ le k'o, yaꞈ nyi haw lawꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ shawˍ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ cehˬ lonˉ, awˬ shiˍ hkuiˇ dawˇ lonˉ te leh hpa peˆ lonˉ g'awˬ hpe leh hpa peˆ a mvuhˇ haw meuˆ tcuh leh mvuhˇ haw meuˆ hpawˇ k'ai ve haw lawꞈ k'oˍ teˇ ceuˬ htaꞈ shuˍ ve maˇ hkawˇ k'o, yawehˇ leˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve, yawˇ meuˇ a laˇ k'o meuˇ a laˇ ve hpawˇ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw mvuhˇ haw meuˆ a leh, hpa peˆ a mvuhˇ haw meuˆ a leh k'ai ve, mvuhˇ haw hpawˇ cawˇ leh k'ai ve maˇ heˆ-oˬ. Haw lawꞈ k'oˍ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ caꞈ hk'a dehꞈ te keu taˍ ve pa taw, caꞈ keu a leh teˇ pawˆ tiˉ nawˬ k'ai ve yoˬ. Caꞈ keu a leh nawˬ pa taw hk'aw k'ai gaˇ, hk'aw hpawˇ k'ai gaˇ kaꞈ caꞈ nawˬ piˇ a k'o k'ai g'a ve. Chi pa taw, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ taˍ leh ngaˬ hui geh lo yaꞈ la peuˬ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve le k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e naˉ, ngaˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ maˇ heˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh peuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca teꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Oˇ bon lawˬ leh awˬ moˍ tcuhˉ te shaˍ laꞈ bon lawˬ a htehˇ Awˬ ha hpu yaꞈ la awˬ mehˍ haˉ haꞈ yuˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caꞈ keu a ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'a shuˍ, hui caˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le nawˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ maˍ taˉ peuˬ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 5:19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ piˇ k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ maˇ chehˇ laˇ, cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ g'a ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw shaˉ hkiˆ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ ceh k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo maˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ tuˬ k'o, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve oˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Awˬ ha hpu ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Cawˬ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve peuˬ k'o, ha lehˬ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve ha lehˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'a htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, g'a veuꞈ g'a deh htaˇ, haˍ kuiˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ ceˇ, ha lehˬ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve chi, haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o chi hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, dawˇ sha ve le, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve pa taw, maˇ dawˇ haˍ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'o, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo chehˇ kaꞈ dawˇ sha chehˇ sheˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, yawˇ dawˇ sha chehˇ sheˍ awˬ lawn k'o, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la ve. K'o dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ chehˇ-oˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, nyi ma zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve ceˇ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chaw, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw, yawˇ yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ zuhˬ gaˇ ve, dawˇ zuhˬ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, ha k'aˉ ve mehˆ k'o shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ, ha k'aˉ ve, neˇ maˇ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ha k'aˉ puiˉ ve k'o chaw shu awˬ pon te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, shu awˬ bon cawˬ tuˬ te piˇ ve, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve a g'a mawˬ htaˇ, paw hkuˇ maˇ ha k'aˉ, Leˍviˆ chaw maˇ ha k'aˉ, Saˍmaˍriˆ chaw chi ha k'aˉ jaˇ ve pa taw ga piˇ ve, ha k'aˉ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi mawˬ k'aw hk'aw nyi ma hk'aw cawˬ laˇ-oˬ laꞈ sheh kaꞈ awˬ to kaꞈ tu leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Chi hk'e le ve ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw k'o, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ ca, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve yonˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve, peuˬ ve k'o nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve maˇ cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve lawˇ hpaꞈ maˇ cawˬ, sheˉ lai ve maˇ cawˬ, beuꞈ ve maˇ cawˬ, nyi ma zuhˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, oˇ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la-oˬ mehˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ beuꞈ puiˉ jaˇ, deˇ puiˉ jaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ, sheˉ lai puiˉ jaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ tiˉ te chehˇ leh yawˇ a loˍ tiˉ te chehˇ ve k'o, chi ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te piˇ, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh teˇ nyi le g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shaˉ hkiˆ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi heˍ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu heˍ laˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui geh yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ tawˆ k'ai. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve htaꞈ taˍ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la bon lawˬ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a chiˇ mvuh tuˬ ve, g'a taˇ g'a luˬ tuˬ ve, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ tuˬ ve g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ laˇ-oˬ. Na g'a tcuh laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ laˇ ve pa taw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ haw hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ, bon chiˇ mvuh hkawˇ g'a kaˇ g'a na ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a leh G'uiˬsha loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law hpu law shi law, mawˇ jeˬ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw caˇ tuˬ g'a caˇ leh, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hehˍ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ leh kanˉ g'a te ve G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh neˇ la ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve hk'e, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ-oˆ. Awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.